Tipra Idol ni final wngna bwkhak thangwi tongo. Tei lukurokni hamjakmung mamani bisingtwi chwng belai kheno o program no chwng success khlai mani hinwi ang kha kao. Tangwi hinkhe kwbangma kami kami amchaini lukurok belai kheno excited wngwi bo o salno naising laijak. Joto chini young generation ni chini youths rok je music hamjaknai rok, borok belai kheno khatung khajak lai, taklai chwng je o puila chengmani, o chengmani borok kha bai belai kheno lamsok lai khe, amoni bagwi chini hasteni joto lukurokno ani bwkhaktwi chini TTAADC haphangni bwkhaktwi paiphlai hambai rwo. Obo bebak chwng khainani sombhob wngkha, chini possible wngkha, chini bubagra Naikol Phang bai, chini Honorable CM ni twidulmung bai, tei joto Honorable EMs, joto Honorable MDC, jotoni chaitokmungni bisingtwi chwng tini o Tipra Idol ni puila session no je final ni je pandano chwng success khlainai, tei chini joto officers rok, chini CEO, additional CEO, chini joto officer PO rok, chini ZU rok belai kheno sakthar samung khlaikha, team work khlaimani bisingtwi chwng bwskango mono program chwng naithok khe tisana thangwi tongo. Aboni bagwi chini final date wngnai 19 tarik, 19 tarik ni 3:30 sarigo, aro 3:30 simi chengjaknai chini Khumulwng Syndicate thaio. O jagao chini haste joto lukurokno phainai phainai bagwi norokno khabai khubai lamsogo. Tangkhe chwng chini je contestant norok nugwi mankha belai kheno kwrwng kwrwng. Borok tini perform khlainai je kwrwng bising kwrwng kuk borok kwplai wngwi, chini history o, Tripura ni puila history o bong bumung swijaknai je chini TTAADC haphangni puila rwchap kwrwng wngwi sinijaknai, hasteni rwchap kwrwng wngwi sinijaknai. Chini main motive wngkha, chini naharmung wngkha chini young generation rokno chini je modern rwchapmai kwrwng ni bisingtwino chwng borokno bahai khe chwng chini folk tune rokno borokno interest phnangwi platform yapharnani abo chini naharmung tongmani. Phiyaba chwng nugwi mankha chini youngest je contestant je tongnai rok wngthung, chini okra contestant tongnai rok wngthung, belai kheno borok sak tharmani bisingtwi borok folk tune rokbo borok swrwngnani chengkha. Tei bongni modern to borok kwrwngno, modern rwngmani bisingo bo borok folk tune rokbo swrwngnani belai kheno chengkha. Norok final ni din nok nugwi mannai borok khorang kwtwi kwtwi bai rwchapmani. A din ka sab sabo nograi rok. Chini je TTAADC haphangni joto chini adong song tongnai, tei chini bubagra bo jora mankhe bo phainai, bo kisa busy tongmani bisingtwi bo busy wngwi tongkha samungni bisingtwi. Tei chini joto sara Tripura ni artist tongnai rok borok bo phainai. Tin jonani puila kwplai wngnai borok 1 lakh mannai, kwplai wngnai, tei scooty kaisa mannai. Tai chini second prize khe 50,000 mannai, third prize khe 25,000 mannai. Tei chini top 10 rokno chwng jotono chwng guitar kaisa kaisa rinai hinwi bo chwng kaisa proposal narwgwi tongkha, chwng abono immediately chwng khlainai hinwi uansukwi tongo. Top 10 no je ringnai, Santona Puroskar rinai. Tei chini je 40 contestant tongnai, joto zone ni phainai, borokno bo chwng invite rinai, o program phai borok manjak phainai bagwi. Final ni. Chini Tripura Idol o khe chwng chini Tiprasa ni special ni swnamani ba, chwng Tiprasa no chwng puila priority rinai. Aboni bagwi chini sara Tripura ni je chini rwchapmung kwrwng tongmani, chini legendary musician rok tongmani, chwng borokno jotono invite rinai. Tei o meeting bisingtwi bo ang borokno jotono khabai lamsogo, chini Tipra Idol final ni salo norok joto phai manjak phainani bagwi norokno khabai lamsogo. Je, o je Tipra Idol ni je tikijak ba chengjak, abo hai tongmani khe tibing bisi rok ring. Specially bongno ringnai, tangwi hwnkhe borok kwrwng kuk, mane out wngnai rok phano kwrwng tongo. Tangkhe omo ya je borok rwngya hwnkhe out wngya. Borok kwrwngno, phiyaba kwrwng bising kwrwng kuk tongmani bagwi, jeta rules tongmani bagwi chwng borok sai mankha, norok nugwi mankha thanai o chini judge rok bahai khe decision nakha, belai kheno tough wngkha hinwi salo chini judge rok. Tangkhe top five tongmani se, tei khoroknwi same marks wngmani bagwi borokno out khlai mali hinwi chini judge rok sao, norok nugwi mankha na. Hwnkhe borok omo hai kheno kwrwng kuk borok takkar lainai, je jani jani rwngmano borok adino phunuknai.